Tuan ai, olalala Tuan ai. Nan tasabuik kalek tukang aluih Tuan ai. Panjul jo idin dikicuahnyo, alah ya oba, oba, ola, ola, ola kicuahnyo. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan. Ama kawan ang sangah lai? Ampia 13 ikua tang. Kambang je usaho den, kambang taranak den jadi. Kalau ndak sato kalek, ah, rancak. Tapi kalau lah satonyo, ah, cair den lah. Pasti cair, yakin. Nyo kan, antahlah den caliak. Yo, makanlah kuah. Jan ka embek, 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 embek je. Ha, ado ka makan kuah. Ha, sungkanlah. Dia kanyang ang ciek. Ha. Ang bakok di lua. Sudah dang mamijak makan ang. Leko makan ang. Marelang di andiang, ding. Yo. Ha, sinan se main. Dan ambiak tampek rancak-rancak nak kalua je. Kunyo semba lah ni kawan. Ndak embek-embek jawek dah jadi tu ah. Embek-embek jawek eh. Serak kayu baserak. Parasaan dalamak mambuek hati sanak mandanga kaba angin. Antah iyo ka indak, tapi hati badatak, badan den angek dingin. Eh, tibo dak? Bilo dah tibo? Anjul! Lah 4 ari, Jul, lah. Lah 4 ari? Iyo. Ndak nyabuk-nyabuk pulang pado den ka bakirim patang nah. Bohong lah den. Bakirim, Banjul, patang. Iyo, sarawa agak salai tu, baju agak duo alai. Kan rancak je. Ah, pulang tagageh lo, Jul, lah. Ketu san taruh, tiok pulang batagageh. Tiok pulang tagageh, iyo, iyo, bilo lah ndak tagageh, eh. Tu macam lah, leh. Dah ado, Jul, ka pai ka Baruah rancana. Pai Baruah. Oh, iko banyak taranak, Anjul. Dicubo lah bausawo-sawo saketek. Iko dak saketek namo ko, Anjul. Iyo, antah-antah lai nak kambang iko ndak. Iyo, iyo, iyo. Kecek urang kan bapusa-pusa duo kan, ha, kambang usawo die. Iyo, iyo. Pusa-pusa den tigo. Oh, deh, labiah kambang, Anjul. Lain labiah ciek nah. Balabiah, Anjul, ya? Iyo. Iyo, iyo, iyo. Bang, ngopi kat lu lah. Ah, jadi sabar, Anjul. Hah? Iyo lah, lamo lo awak tu dak galak-galak mah. Ah, deh, deh, deh. Ah, santai lah. Apo lagi lu, den ansi uku lu ah. Jadi, Anjul, jadi, Anjul. Eh, alah, deh. Pai marantau tagageh, pulang tagageh. Tagageh santaro. Indak eh, ba pulang tagageh. Waduh, pulang talambek. Ah, acara ado pulang. Ado acara lo saketek di rumah. Ah, jadi awak harus pulang. Oh, tu. Iyo. Badendang kan lai je lai? Weh, lai, lai badendang. Iyo, ibu-ibu ge lah den tiek badendang tu dah lamo den. Lah bara lah lamo dak ado suo kah? Iyo lah lamo. Ha, lah lapan lah. Iyo. 8 tahun lah. 8 tahun saparampek yo. Yo. Lai takah dulu yo suaro lai. Oh, kalau suaro yo agak kurang nyariang. Agak kurang nyariang kini. Iyo. Iyo, namo awak lah tuo ko. Iyo, apolah mulai papacah-pacah, ndak? Iyo, ah. Takariang karangkuah. Ma kopi ko, Jol? Alah, lupo den dah. Dulu nak lah tabali dek urang rumah den pai sekolah lah, nyo pai maaja. Oh, maaja. Iyo. Uta-uta keko se nak lu ndak? Ah, ndak jo baru. Beko samalam nak minum kopi ko, di lapau awak pupuah ko. Jadi, jadi. Malam yo. Ah, iyo. Oh, berak nan galeh ko. Iyo, iyo. Baju kalek ko, gai. Ah, jadi. Ah. Nah. Oh, apo lai jo? Hah? Sawah dah lai jo. Eh, alah. Apo yo lah, Lanjol? Itulah dah. Ka sawah. Oh, lai bi banyak sawah. Saketu sawah, kalau ado urang mampududai sawah, ko dipagang lah. Oh, iyo. Tu, patang ko, tigo piriang sinan nah. 4.000 padai. Baru lah sabulan ko baru sudah lambok lu nah tu ka mancari urang ka sawah kini ka apo. Oh, banyak sawah Panjul di kampuang, yo? Itu karajo ka manga di kampuang deh. Ka sawah, taranak. Iyo, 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 iyo. Tu nan cari urang sawah lai, ko lah ado dah. Kalek jo apo tu mah ko lai. Ayo kok dapek, iyo, pagi ko dicari, Jol. Ayo kok dapek kan iyo, iyo. Dah ndak dah. Pagi ko den cari. Nah. Iyo dah, baa den, Jol, cari lah lu. Jadi, ndak ka badendang lu deh. Atu ka manangan dendang panjul liak. Yo gak sakatik kan, kan lah jadi. Ah, jadi. Pangka san lah di lah. Oh, pangka san. Iyo. Jadi. Iyo, lah lamo ndak tu ah. Ah, dicubo badendang lu, Jul, lah. Ah, deh. Nan diulang sarai nak bagulambek, tampak di lua rang pagurau, rang pagurau, ya mak oi. Bana ko. Tu baa kok manangih, Panjul? Padih. Lapeh. Dek a Panjul lapeh? Padih lapeh di sinan tu. Apo den di den pai leh. Dek, kok model iko yo? Eh, baa kok model iko bana Panjul kini? Salamo itu babaua jo Panjul. Paibo ati bana Panjul ko kini. Saketek awak badendang baru lansuang manangihnyo. Ibo lo awak dek Panjul ko. Eh, ka manga lah awak jo kawan lai. Panjul, Panjul. Manga ko lah den suruah nyo badendang. Parasaan nyo bae. Jul. Ada. Baliak lai, Jul. Adeh. Yalah, paibo ati bana, Panjul. Adeh, dah bae dah. Yo, Jul. Beko salam suo lapau liak. Yo, Jul. Nyo dendang dah manangih, nyo dah dendang. Den dah rarau-rarau di. Nyo jan dek tu nah caro dendang. Kan banyak caro dendang nan lain. Ibo ati kat di. Sadangkan oto lai bakandang, lah bujang lapuak dah talatak sajo. Oi awak bujang sampilik kariang, namuah marando yo sampai tuo. Aduh. Apo dah ni tadi? Urang karajo nak dun salasai. Marasian sakali kicek den. Nyo kate-kate di tapi jalan ko. Dah, dah, muh dah bali pangku den. Oh, dah. Ha? Dah, muh dah bali pangku den. Ah, karajo ang jua-jua pangku tu ndak karajo nang kakok mo tu. Dak ado sarawah urang, dak ado nambah tongkang, dah, den jua pangku dah, dak ado pitih dah. Alah, ayo yang. Ang cari kawan lah. Sawah den kan sudah lambok tang neh. Ang pangku sawah tu, pado pangku urang jua-jua. Ado karajo ang. Ti lah ado jo guno pangku den ko. Ado lah. Apo ang cari kawan ang pangku sawah den? Gak porang. Baduo lah ding nah, nyak-nyak nah deh. Ah, deh. Iyo lah dah. Iyo, iyo. Dah, dah, deh lah. Awak bujang pi pamutuih aso. Pangku bajua tu arato jua namo. Jan bodoh je lai. Oh dah. Sawah udah nan di mano? Sawah nan sudah balambok patang, Din, baliak juo ang ka baliak. Deh. Dakek Mangguni ni, bah. Ah, tu ah. Kek tang karambia tu ah. Kan tu tigo piriang sinan deh. Tu nan piriang nan nomor bara? Katigo-tigo piriang. Oh, katigo piriang, eh. Ah, deh. Den, kok baduo den jo kalek den bawa surang dah, den jo inyo kawannyo taruh. Ndak bisa den cari urang lain doh. Yo kan, nan lain banyak urang sawah, salain dari kalek kan ado. Ndak bisa doh dah, den lah bajanji, den lah sadikik arek den jo inyo, ndak bisa den tuka-tuka urang doh. Ah, ndak bang, bawa kalek deh. Tapi jan takah taralah ajo parangainyo dulu lai. Deh alah sakali tu nyo alui-alui nah, Jang. Ko pasai den caliaknyo lai. Sakali den nyo, acok den nyo alui mah. Acok den nyo alui yo? Iyo. Acok, mungkin nan kini ko mungkin lain ndak doh ko. Bilo sunah-sunah karajonyo. Lain. Ang karajo nak gaek buah lah nyo. Iyo, inyo nan buah yo. Iyo, pai lah lai nak baa deh. Samantang aji ko nasi den ko baa. Den, Pai salang lai, Din. Beko nasi ang ko tibo sinan nah. Alai. Kaki den lah sakik nyo apo. Iyo, iyo, iyo. Rato ka ang den abang ko. Eh, indak, indak. Kiok lah nyo abang ni baloknyo mangicek panjang san. Eh, andeh sakik lah kah. Namo nan kacik balok ai. Padih je pai. Di apo lah cak kayu tu? Di latan di, dio kandang kambiang cak lai tu. Lek, piang pai mamangku jo Idin. Lek! Tapi ang pai mamangku jo Idin, pai ka mamangku sawah den ni nah. Dia mancari si bidan ang, ndak pakai dah. Tapi sawah den ka ang pangkua baduo jo Idin lek. Idin mangecek den, jo ang pai baduo cek. Dia alun makan lah dia. Pakuak makan ko, Zul. Nak makan ang, aku rancak, Zul lah. Cuk karambua. Nan kecek den ang dangan, ang pai mamangkua duo di Idin. Ndak ado den mamangkua deh. Idin ang tu nan buek-buek nah. Tapi iyo keceknyo siko di den ngecek tadi ah. Yo ndak paralu iko den ang ku deh. Pailah ka sawah lai. Ang dia berang-berang se. Yo jan baraja ka sudah sawah den lelek den upahan tu mah. Kan den bayia ko dong. Sawah nan ma? Sawah den nan tigo piriang di Munggu tu ah. Ang pangkua. Aduh deh. Tapi cek Idin pi baduo jo ang nyo pai. Eh, iyo ndak je tarubah ang kiro deh mah. Bilo ang nyebut ke nyo? Tadi di siko ah, nyo jua pangkua ka den. Tu? Pado ang jua pangkua ang di cak sawah den ang pangkua. Tu baliaknyo kamari liak. Oh, karajo kini? Iyo, pai mamangkua. Mangicek lah ang jak tadi. Tuan nan den kicek angkang tadi dek, sabanta ko. Aku jalah den, ko ndak bisa den mapo mah. Ndak kandak den ko, kak dolai ah. Ang bawa salah, bawa, bawa lah. Ha. Deh, bawa lah. Tu kamari den ni. Tu inyo pai cari ang ceknyo. Ah, iko lah ko ancak. Yo, bawa lah, bawa lah. Tu mangkua ni? Iyo, mangkua. Sawah ni di Munggu tu? Iyo, sinan lek. Main cari dia dulu. Deh. Ni kok ampek alai tu. Rubah. Sawah ni sudah punyo den nyo tantui. Oh, Bang. Ha? Cak di pasa ka Bang ni jak kening. Wak pai mamangkua kening ah. Pi iyo mamangkua ang sabuk ka den tadi. Iyo, aja dak ado lo pai mamiliah-miliah paua, pai jabuik-jabuik di julo, ko dong cari-cari uban sajo kin. Eh, dek semangat karajo ni. Patang sajo di sawah Inyik patang, bara den tigo piriang gadang nah. Sabanta den, satangah ari den ni. Ah, iyo tu kok den bao, Bang. Tapi dak lo buliah cari urang lain tu. Nan tadi iyo Panjul ni pun, sabuik dah ni. Iyo. Tu bajik nyo. Ampia ka den jua pangku den kinyo di lai. Kok ang jua pangku ang? Indak ado den pitih tu. Jua den ka isok, jua den ka isok. Apo ndak isok lai tunjuak ko? Sawah, sawah Munggu yo? Iyo. Tu je deh. Kancang. Jan jua, jan jua pangku ang dai. Pangku sawah den pai lah. Kancangnyo mangku eh, Pak. 2 hari patang sudah lambok tu. Sia? Panjul tu. 2 hari sudah lambok tu nah. Dah kini lah baladang kambiang nyo yo. Alah. Lah bakambiang-kambiang nampak den di ujuang tadi. Rancak sakik nampak den. Iyo, tu sawah tu lah tigo piriang lah, manongkang dak? Eh, upahnyo lah mintak. Upah, yo alun lai. Yo alun lai kok itu, yo kok upah kok bang tanyo ka den, yo alun lai. Pi bisuaknyo ka bukik, Din. Yo dak nyo pi sudah anak sudah. Yo. Dak. Dulu ko sobok ajang lai dah. Bisuak. Ayo kini, mintak, mintak. Hai, latih, yo. Lupo den. Japuik ka nyo lo. Cak japuik lai, uku nyo amuah ketu-ketu den ndak jo bayia pitiak lah, Bang. Ha, beko jan awak nyo alua. Agak 15 hari sudah tu baru pon. Baru nyo, nyo agiah upah nyo. Tu iyo, tabuak-tabuak paru-paru awak dek nyo beko. Yo ang kila, kila, ha. Jaleh den karajo mah nyampik lah kamari. Ko den bayia ni batu ko dak? Naik mo den tensi di emosi di ang caliak ang mah. Ah, iyolah den caliak sajo tadi mah. Kayu makan juo. Deh, alun jo payah ka sawah lah jam bara hari gah. 9.30 hari. 9.30 hari lu. Mano urang ka sawah 9.30 pai dang ah? Ni baru dapek kaba ko 9 dulu. Puta 8.30 den mangicek yang lain, Din. Puta ka puta yang baduo lai. Kok takekon deh. Indak puta-puta doh, dak. Sabanta nyo tu, sabanta sawah tigo piriang kacik. Iyo, patang nyo bara bang nyo pun dah. Patang 10 ka 10 piriang dah lah, satangah hari dia nyo. Iyo. Eh, ketu ah. Banih den tu lah sabulan umua nah. Lah, iyo. Malapeh nyo beko lai ndak jang pangka. Ketu dah. Alai. Dah, udah bisuak kan pai bukik. Iyo. Iyo. Pagi dah pai yo. Contoh dah iyo dah. Tu iyo dah tingga apo dah nah. Iyo bila sudah sawah tu beko den tingga nah. Eh, dak kayo tu dak. Dak kayo tu. Nak malu-alui kami dah. Yo. Sajak bilo den malu ang baduo? Yang bisuak ka bukik tabilo ang ka pulang. Tingga lalu dah. 2 hari den sinan nyo tu. Beko sudah sawah den agiah ka pitih sakali nah. Dak, eh, dak sayo dah, dak sayo dah. Harusnyo ka bali nasi beko yo, ah. Iyo, ka nonton bola malam ko gai bah dah. Eh, waang dah. Nampak jaguang manih lalu ke dia. Malah ado karajo pitih dulu kah. Wah, ha. Ha, tu kan jelas dah bah. Lah, jan sampai nak sudah lah sawah tu kurang tu. Ni bilo ka tanam tu? Kini ang pangka ndak? Yo. Bisuak den tanam suang. Bisuak sabanta ni tu. Ha, nak. Tanam. Pokok e sawah ang sanjo sudah lunyah sado. Yo. Data. Lah. Lah jaleh dah. Lah jaleh, ha. Den ndak ulang-ulang ciek duo kali dah. Indak, eh. Indak, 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 lah. Lah. Jan babaliak jan lai. Babaliak jan beko karek kayu mangaji ang kini lai nah. Puta ka puta, puta ka puta, sanang baduo. Iko sawah den nah. Iyo, iko sawah ang, Pak. Den tu den heran ciek. Sia kalau nongkang dang? Baa kok tambah laweh se sawahnyo, Yang? Ko, di ko dek santiang-santiang urang manyisik pamatang ko, Bang. Ko dek santiang-santiang ko, lah nyo elo, nyo elo, setek-setek sorang. Dak. Dak sudah sahari ka den. Ni ge yo duo ni lah. Ko dah sapiriang, yo gadang sapiriang. Jalah awak ansuik lu dak. Pado-pado apo awak, tangguang-tangguang awak. Dak. Ang lah turun lu. Ka mano? Babak partamo ang turun, den babak kaduo ko, bah. Cak den pamain cadangan. Eh, dak iyo doh, Bang. Nyo baduo sudah dak panjul dai, dak surang-surang doh, dak ado babak-babak doh. Iko samo main bola dang, semifinal dang lah. Eh, ndak doh, Bang. Cak awak baduo lai, tajun cak dalam tu lai. Jalah den jadi Ronaldo, den pamain cadangan. Ang babak partamo ko lu. Pokok dari jam 10 sampai jam 1 ang mampai. Ko dari jam 1 sampai sore, ko den mampai ko, bah. Tu Bang manga, salamo den karajo manga, Bang? Den pamain cadangan. Iyo manga. Den manyudah buku lai. Ha. Deh. Deh. Ah, dari jam 10 sampai jam 1. Tu rancak ide Bang nah. Ha, kan den sampai jam 1 nyo. Iyo, ha lah. Den jam 1 ka bawah. Abang jam 1 ka bawah. Den pamain cadangan, ha, ibat namo nah. Dak bah tu. Ha, lah. Dak. Yo. Alah, duduak lah, Bang, sini lah bataduah. Oke. Iyo. Nah, alak sawah kacik ko, ni kacik gadang. Iko. Pulo ka sarik iko. Ni ndak diansui tu, ndak sudah, eh. Nang kuluk makan lek tadi. Sia lah. Ko lamak mangkio dek ko. Ado babak partamo, ado babak kaduo. Idin ndak namuah den kecek an. Ha, lai gak samangek Idin ni nah. Maroko dek itu manang tang, tahan pamain inti je. Babak kaduo masuak. Ko jam 1 ka bawah ko, den mupih saduo den. Ha, den nampai. Sabanta apo itu je, den opo lah lu den. Heh. Ha, awak den lalok je tu. Lo tu na elah, nan tumbuahnyo di tapi rimbo. Salamat. Eh, bana. Surang sajo ko? Iyo dah. Iko ndak sawah Panjul ko kah? Iyo dah. Oh, lai ka sudah ko, Den? Eh, baa pulo dak ka sudah dah, tapi pemain inti se nan mangakok lai dek baa tu. Pemain inti? Iyo. Samo jo main bola, yo? Iyo, awak, den pemain inti dah, Bang Kalek cadangan itu. Nyo kan agak kuluk saketek. Oh, Kalek jo pemain cadangan? Iyo, nyo dari siang ko sampai sore. Dari siang sampai sore, ande, kok model iko yo di kampuang ko mamangkua ko samo jo main bola, yo? Iyo. Pakai pemain inti, pemain cadangan. Ayo, tadi lah, Den lah, baliak lah bumi tu. Iyo. Mano dah tu lai? Dari tampek kanakan tadi, Den ah. Iyo. Ah, iyo. Ndak ado dendang terbaru? Ah, bisuak kito buek dendang terbaru bisuak, Den. Iyo. Iyo. Nan DJ buek kan, untuak narang-narang malam. Ah, iyo, aman lah, Den tu. Bujang-bujang. Iyo dah. Tadi lah, Den. Iyo dah. Aleh. Dan tu mah. Aduh. Jaleh dah, dan tu dak tantu inyo babak partamo, babak kaduo, penyisihan ni lah. Saketek ko nyo, ko mah bukik ka lamo iko. Nyo kok di karajoan dan tu. Ah, nyo sudah ko sawah ko. Picayo dah, dan tu dak picayo ka awak. Adeh. Alah. Lain lo angek-angek ari, manusuak ka banak. Lai saketek lai tingga lai. Ari nak pukua 1 lai. Babak kaduo nah. Tu kalek dah nah. Jan cubo lai. Samalero angek ari den. Ni cukuik dipasang nyo tu. Awih den dia. Den kalua lai. Hah, ado ansuran. Ah, tu. Ai, sudah, si Raja Wali, si Raja Wali. Ha, yo sahang kok manokak-nokak tu adok lah, Kang. Nan maantak-antak tanah. Ah, nomor satu dak manga-manga. Pangkua kalek tu deko dah ko. Picayolah. Iko mah kok tabagik lo, manyalak tu tuduang ko. Makan siang lai, makan siang. Alah makan siang lai. Eh, alah, panek lah bajalan dari tadi. Hah? Sia nan lalok ko? Oh, kalek, oh, model iko nan pamain inti ko, yo. Ko nan main cadang namo ko. Ayo, kok model iko lah masak kanai aluih din. Hah? Iko nan pamain inti namo ko? Lah samo jo main bola ka sawah kini. Ayo lah kanai aluih din. Idin lah payah di ka sawah. Nan kalek lamak laloknyo. Hei! Lamak lalok! Eh, ngaji ni urang sen. Eh, entu ah. Eh, kalek, kalek. Apo, Lek, lai sehat? Alhamdulillah, keko sehat nyo kah? Iyo, sehat kalek nampak. Tadi lalu ka sawah Panjul tadi. Nampak Idin sinan. Ah, Idin ka sawah tu, batanyo ka Idin. Lai ka sudah ko, Din? Ko sawah Panjul sagadang ah. Iyo, laweh sawah, eh. Laweh sawahnyo. Den ka takajuik den dia. Ah, nan kecek Idin, iko sabanta ko, Dat. Baa kok surang se, kami lai baduo jo kalek. Iyo. Ah, tapi kalek pamain cadang. Iyo, dia pamain cadangan. Ah, pamain cadangan kalek. Lah samo jo main bola ko, Din? Iyo. Lamak karajo mode tu, dia ndak pandai karajo babaua-baua ko deh. Jadi, kalau Idin surang maju babak partamo tu, dia babak kaduo lai. Jadi, jam 10 sampai jam 1 Idin mampai. Idin mampai? Iyo. Ah, beko dari jam 1, kalek. Kalek. Dia lah lamo ndak nangan dendang. Dia tu pangana kalek kini tu nak barendang, Wak. Dendang piak biaso dendang-dendang, baduo. Di apo lu dendang kandang kambiang tu. Oh, iyo, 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 lah dikana, lek, dikana, lek. Pa, iyo ndak lupo, lek, ya. Dan tu pi sajak lah jam terbang lah jauah ko, lah maleh lah badendang tu. Entah kok bayia lah, gaya. Indak, ka mungkin lah ka jo kalek ka dibayia. Kalek kan, palah kalek. Jadi kalau nak badendang awak kalek. Yo. Ah, galek tukang kuah-kuah. Jadi, deh. Ah, deh, yo. Alah lah, yo. Nan sarang panlangnyo baandua tuan nai, tali tumbuah tampak babungo tuan nai, tuan nai. Nan tasabuik kalek tukang aluih tuan nai. Panjul jo Idin dikicuahnyo, alah ya, ola, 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 kicuahnyo. Ah, dah lamo lagu awak. Seru. Wah, itu lagu lamo kan? Wakatu awak di apo dulu, pakai kandang kambiang tu. Iyo. Ah, itu lagu awak mah. Iyo. Dak bali aia tu mah. Dak bali aia, tapi proyek-proyek ang, Din. Lah kalansang den dia. Ha, tangguang jawek. Kok lah baranti siang, labiah babak partamo. Jatah abang sinan lain. Eh, den tanang dak tantu. Babak minit 87 masuak ko pamain cadangan dak bagai lah. Iyo, iyo. Iyo. Lah dah labiah tadi abang, dah satu bang suruah tadi, jam 1 lewek dah maranting. Pantas lah sapiriang kacik eh tu. Iyo. Nah. Eh, iko duduak-duduak dah tu siko. Dia balajar indah. Iyo dah. Iyo. Iyo dah. Iyo, balajar dendang tadi. Idin ko rancak suaro badan tu. Iyo. Rancak suaro eh. Kapatang se dah nyo badendang tu ah. Ah, nyo dendang amak ah. Amak sadang lalok amak eh tu ah. Takantuik-kantuik dia. Tagantuik dek nyo? Tagantuik dek. Eh, santiang Idin, yo. Di rumah makan patang Idin badendang tu, ah. Urang sadang makan tu bagulek dek. Indeh. Wah, wah, iyo, nak ni pun dendang. Ma tahu, katuju surang tantu ko. Iyo. Indak balabiah-labiah dah tu. Tak ado labiah-labiah, ai, padih surang deh. Tu, iyo ka cari bibit apo dah? Iyo, rencana iyo, Mak Den, ah. Kok nyo bao den dak ado ka Jawa, suik jan bangih-bangih, dak ado kawan manongkang. Dak ado den ikhlaskan, ang. Iyo. Den main den lah jauah, Den. Iyo, mano, Bang? Den lah sampai ka Papua ke. Lai. Den pai sopir oto tu. Sopir? Hei, iyo. Iyo. Dak iyo padih tu, Dan, tu. Cubo lah, cubo, Den. Hujan nan indak labek bana, taganang aia di alaman. Sakik iyo indak sakik bana, sansai dilapiak katiduran. Ha, iyo, nyo kok dapek dibikon saketek den, ah. Ramilah urang tangah balai, rami dek anak mudo-mudo. Nyampang isuak kito bacarai, usah kalek bahati ibo, lai usah kalek bahati ibo. Ah, itu den. Ah, berarti ado kurang den saketek. Malam mano Danto ko? Dak, malam di rumah sajo, ndak ado kama-kama doh. Den turuk dah ko dah. Ah, jadi. Tu masuak tu. Ado se den kurang PR den, Abang. Nomor den Danto tadi. Ah, tambah ambo lah kopi ko, gulo saparampek. Iyo. Jadi. Sadang elok, dak, taruih dah, Danto, taruih dah lagu tadi. Ah, nyo bade tu, Den. Jadi, Iden tu, kalau iyo, kalau lah dapek PR beko di Iden malam, ah, bisuak, ah, barangkek lai. Barangkek ka Jawa? Barangkek lansuang ka Jawa. Hah. Ma nyo kalek di Idin tu? Sabanta inyo, Jul. Sabanta di den nyo tu. Lah kua 4 ari ah. Nan sawah den dakek tu inyo. Gak ciek nak dunyo baliak batang padi deh. Deh, kama lah ang pai mamangku. Sawah kek munggu kecek den tadi. Tu ndak kek munggu ang ka sawah namo tu. Kama ang ka sawah baduo-duo, deh ko pantang den ang. Pitih ang mintak dulu. Nan karajo ang ndak salasai. Malambok jiko ubek ang lai. Kok jadi ang barangkek den, tu badendang Idin. Ado dendang tu ang rantau tu? Oh, ado, kalau itu tu tibo dendang. Kalau judul dendangnyo itu tu, ah, tu Maik Ka Turun. Maik? Judul lagu, eh. Oh, judul lagu. Iyo, judul lagu, eh. Oh. Hanyo model itu pun, ah. Jadi, Idin tu bisa, Idin tu batanang bajalan. Oh, gitu, Den tu. Iyo. Ah, cubo bunyi se dah. Dendangnyo, iyo. Apo? Nan sairiang saliang jo deng. Badendang-dendang lah siko. Ado duo babaunyo badendang, jaleh sawah den sudah tu deh, dah. Yo udah ndak tahu doh. Namun ndak tahu, ndak tahu, ndak tahu deh. Jaleh sawah deh, lek kecek deh. Tapi lah nyo kakok Idin bak partamo. Agak ciek deh, agak ciek. San lalu laduang baliak tu se sawah deh, boleh dah. Nan pitih lah ang tarimo baduo. Iyo, den babak kaduo ko jo. Lah, ang kecek memola babak kaduo. Mano ko memen babak kaduo ko? Iyo. Ko mangko sawah mah. Iyo, babak kaduo. Jaleh bani den lah panjang sakit tu ah. Perasaan kan sudah, sudah. Jan marah aja kau sudah gini nak kulimo hari lemah. Ni lah mulai bak kaduo tu. Ni lah mulai bak kaduo tu. Babak kaduo je ulang. Dari zaman Japang sampai zaman Balando, kini lah zaman Jokowi lo kini. Bilo ko lah masonyo Panjul ko indak kanyo alui di kalek. Masak kanai alui se Panjul ko taruih. Picayo se ka kalek ko. Jaleh kalek ko lah senior di alui palui ko kalek urang nyo ko. Nan Panjul indak juo paham-paham. Iko kecek kalek, lah iyo lo kecek Panjul. Iko kecek kalek, lah iyo lo kecek Panjul. Tapi kanai alui taruih. Yolah, paniang awak. Alah babuai, anak babuai. Olah babuai baayunan, baayunan, oi, oi, anak, oi. Nan dek ibo bana di badan, co iko nasib nan tak ka sampai. Alah tu di den, olah di den. Nan sairiang jalan jo oto, nan lah baapiah cando kayu, nan, oh nan bulek. Nan kok den caliak bakcando iko, lah berang Panjul nan ka kalek-kalek, oi, di manyo kini.